Tukang jogéd. Oh. Niki Gusti Ayu, titiang ané jegég molék-molékan. Oh, niki yang dikal ngangkét gitu. Oh, nah, nah, nah. Yang penting sesuai dan cocok dengan kan dengan. Yén buat konser, sing ujang nawang di balik layar. Ah, yang penting sesuai perjanjian lah. Nih, cang mau nganggo jogéd, cang. Nasi bangkang ini. Iya. Oh, gitu, nah. Ya, jani cang ngigel nih yang kuat, cang. Oh, gitu. Oh, berarti cang nganggo jogéd, oh, nah, nah. Silakan. Bapak, Pak Betul, nah, gegaran Bapak Matur satu dua. Nah, pengen tahu dekat depan. Eh, Cai, yén sing nganggon kudu-kudu. Sané mangkin niki, kuda-kuda ané wénten ring anggan Palungguh sampun ical sané mangkin. Niki sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Éling-élingang anggan Palungguh Cokor Déwa, mangda Palungguh Cokor Déwa éling pinang ari Palungguh Cokor Déwa. Sing buta boya ja ari Palungguh Cokor Déwa, Raden Agung. Bapak itu masih ada. Ya, ya. Susuman gelah buat bakti benda Bapak. Sampunang Palungguh Cokor Déwa mabaos sakadi sapunika. Wantah swadarman titiang ngaturang ayah. Pamekasné Aji Déwa, aksamaya kalaksanaan Déwa malu Aji. Déjani, kéngkén kayun Déwa kan. Mirip Pak Presiden, wawasan kéngkén sebet kena Déwa, Déwa saja. Aji Ratu Agung Putra, yén dados titiang nunas kapining Palungguh Cokor Déwa. Mangda déning Palungguh Cokor Déwa ngicalang sahaning marana, ngicalang sané ngenang wasta tan patut dipijagang Palungguh Cokor Déwa, mangda rajuh sahaning. Tapi wastan panjang Palungguh Cokor Déwa. Bah, Nyai Dyah Amarawati, Ratune Pejarakan. Eh, cari Raden dari rumah. Kalau cari sana. Loh, mapan Nyai ngelapanang belani.